Assalamualaikum guys, bertemu lagi dengan aku Hanum Akila. Di video kali ini aku mau makan ceker mercon yang pedas ya teman-teman. Ya udah langsung kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Lanjut. Lanjut ya teman-teman. Kita kasih bon cabe biar kelihatan pedas, kelihatan pula rasanya pedas. Bismillah. Biar tambah pedas. Teman-teman bon cabe. Kita kasih lagi bon cabe. Terus ini makin endul. Lanjut. Kita tambah lagi bon cabe biar pedas. Bismillah.
Hmm. Inilah. Lanjut. Ada bun cabenya. Hmm. Oke teman-teman, video kali ini sampai di sini ya. Ikutin terus kegiatan aku mukbang apa. Bye bye, assalamualaikum.